Wel, croeso i'r oedfa ddigidol bach syml yma. Mae'r tywydd wedi'n rhwystro i fod gyda'n gilydd unwaith yn rhagor. Felly gobeithio gewch chi fendith wrth gwrando ar hanes i bugeiliaid a clywed carol newydd. Tra oedd Mair yn magu Iesu, roedd bugeiliaid ar y bryniau uwchben Bethlehem yn gofalu am ei defaid. Yn sydyn, newidiodd ei fflamau bach yn olau llachar wrth i angel ymddangos yn awyr y nos. Roedd y bugeiliaid yn crynu mewn ofon. Peidiwch â gofni, meddai'r angel. Mae gen i newyddion da i chi. Heno ym Methlehem, mae babi wedi ei eni sy'n mynd i achub y byd. Mae wedi ymrwymo mewn cydachau ac yn gorwedd mewn pryseb. Yn sydyn, ymddangosodd cannoedd o angylion yn canu a moli Duw. Gogoniant i Dduw yn y nefoedd, meddai'r angylion, a heddwch ar y ddaear. Cyn pen dim roedd y bugeiliaid ar ei ffordd. Rhuthrodd pob un i lawr y bryniau yn benderfynol o weld y babi a oedd wedi ei eni yn noson honno. Fe ddeithon nhw o hyd i'r lle roedd Mair a Joseph yn aros, ac roedd yn amlwg mai hwn oedd y babi y soniodd yr angel amdano. Fe eithon nhw ar stabal i ddweud wrth pawb am yr hyn roedden nhw wedi weld a'i glywed, fel na allai unrhyw un amau pwy oedd y babi. Edrychai Mair ar Iesu yn cysgu a daliai i feddwl am yr hyn a glywodd yn noson honno. Gweddiwn. Anfeidrol Dduw, rydym yn clywed unwaith yn rhagor am dy neges rhyfeddol o ddyfod atom yng Nghrist, cyfarchion a lawenydd mawr, newyddion da i'r holl bobl. Fel y deithost atom, felly boed i ni fynd ar dy ran. Diolchwn i ti am weithred syml y bugeiliaid a glywodd y neges a mynd i weld y gwirionedd drostynt ei hunain a rhannu ei profiad gydag eraill. Felly y deithos datwm, felly boed i ni fynd ar dy ran. Gweddiw yn y byddu yn ein haddysgu wrth i ni ddathlu'r Nadolig hwn, i ddysgu o'i hesiampl, i ddilyn ôl ei troed a rhannu ei ffydd. Felly y deithos atom, felly boed i ni fynd ar dy ran. A ddysga ni i adnabod realiti'r Crist a annwyd drosom, ac yn ein tro i estu ni eraill yr hyn a ddaeth yn wir i ni. Fel y deithos atom, felly boed i ni fynd ar dy ran. Yn enw Crist. Amen. Tua wythnos a hanner yn ôl, clywais fersiwn gwahanol o'r garol enwog o Deuwch Ffyddroniaid. Fersiwn sydd yn dweud yn gywir pa ham y daeth Iesu i'r byd. Cân sydd wedi cael ei gyhoeddi gan Cyrsalem Carnarfon, a diolch yn fawr iddyn nhw am gael defnyddio y gân ar ddiwedd y myfyrdod bach yma. Yn wahanol i'r garol adnabyddus, dim y ffyddroniaid, the faithful yn unig ddaeth Iesu, ond i bawb. Y gwan a'r ansicr a'r hiraethus rai. Drwy enedigaeth Crist, yng eiriau'r gân, does neb ar ei ben ei hun. Rydym yn cymryd yn ganiataol bod yr yngylion wedi mynd at y bugeiliaid. Rydym yn cymryd yn ganiataol mae'r dynion oedd yn eistedd ar y bryniau yn gwylio y defaid oedd y rhai cyntaf i ymweld â'r baban Iesu. Ond drwy wahodd y bugeiliaid, drwy adael iddyn nhw fod y rhai cyntaf wrth y preseb, mae Duw yn dangos bod Iesu yn rhodd i bawb. Er bod y doethion yn camu i'r llwyfan bob sioe Nadolig fel rhai o'r ymwelwyr cyntaf i'r sabal, fe wnaeth y doethion cymryd tua 2 flynedd i gyrraedd Bethlehem. Dwi eitha siŵr eich bod wedi clywed y neges yma o'r blaen. Mae'r bugeiliaid tlawd ddibwys cafodd y profiad gyntaf o addoli Iesu. Mae nhw oedd y tystion cyntaf, sydd yn adlywyrchiad o hanes y Pasg. Menywod oedd y tystion cyntaf i'r bedd gwag. Pobl oedd yn cael ei weld yn nis raddol unwaith yn rhagor. Mae y mor bwysig sylweddoli bod pawb ar ôl i chwarae yn hanes un ffydd. Does neb yn nis a does neb yn well. Felly yn adolyg yma, gadewch chi ni rhedeg at y preseb, syllu ac addoli y baban bach. Ac mae angen i ni ddangos bod Iesu i bawb unwaith yn rhagor, trwy ein gweithredoedd yn ein cymunedau ac yn ein byd.
Er gweitha'r byd mae hi'n hen hen stori. Tiwn gron sy'n cynniwair trwy'r greadigaeth faith. Y stori am grew o fugeiliaid rhynllid yn gwrando ar ei defaid rhyw hen noson laith. Roedd diwdod ar fi'n dod i'r byd mewn stabal, a'i fam yn ei hartaeth ar dipyn o weli gwair. Pan ddaeth o, fe rhwymwyd yn dyn mewn cydachau, a'i roi yn y preseb naeth y wirthiol fair. Pob endith i chi gyd, a nadoli llawen. Sy'n anffyddlon dawch y gwan ac ansicr dawch does neb ar ben ei hun o dawch fi ffrwyth i'r eithis rai er bod gweddi o'n faich gwelwch beth naeth eich de. Dewch er bod yn wael.